E siman aki Polis Maritimo, usando un boto y tres wave runner, a tene un accion grandi di control den zona di Eagle Beach, te na Fisherman Huts, pa asina controla si tur usuario di vehiculo na lama tin documento na ordo. Regularmente Maritime Politie ta organisa e tipo di accion di sorpresa aki, unda ta sali cu un team grandi hunto cu miembro di boarding team, hunto cu 17 miembro, 9 agente policial y 8 miembro di boarding team. Nos ta stress mas tanto na e control nan pabou, cu men di Eagle Beach te Ritz-Carlton. Y nan tin mas movecion di boto na riba laman. Vooral awe bijvoorbeeld diadomingo cu ta hopi druk. Si bo ta controla otro tipo di cos, nos ta bay direccion Barcadera tambe. Y nan bo ta haya boto nan cu ta bin for di Venezuela. Nos ta controla nan tambe, nos ta begeleid nan bin cu nan Barcadera. Anto y nan nos ta laga nan klaar in immigratie, douane, haci nan trabou, pa make sure cu e proceso bay manera cu mester bay. Awe nos a controla mas o menos 30 boto, cual 5 a haya proces-verbaal pa of nan no tin vaarbewijs of e registracion no ta na orde. A controla boto nan priva como tambe boto nan di water sports. Ta pone semper bastante atencion na boto nan di compania nan di water sports, nan negoshi ta basa riba turismo y si acaso tin cualkier incidente, nan documento nan manera registracion y seguro mester ta na orde. Correcto.